Günaydın arkadaşlar, günaydın. Saat 7'ye çeyrek var Nebi. Ağacın tepesinde. Sesim de gitmiş, soğuk su içtiydim. Serinde iyi oluyor değil mi toplaması? Evet. Maalesef öyle oluyor ama tepede zor oluyor. Zor. Aynen. Zor tabii. Durması zor yani. Kendini güvenliğe alacaksın. Aman dikkat et, zorlama. Öyle toplayacaksın işte. Öyle şey var, şey de var. Yani. İşte ya bizi götürecek ya biz götürecek. Ya işte bizi götürecek ya bizi. Aman Allah muhafaza. İkisinden biri. Sabahın serini çok güzel. Kuşların Çok güzel, sesi. serin oldu. Güneş Evet. orada da var ya. Evet. Çok mükemmel oldu. Akşama kadar toplarım. Sıcakta zor Hava şöyle oluyor. bulanık olsa var ya. Evet. Otur dinlen olduğun yerde devam et. Hı hı. Ya. Domateslerimiz de bayağı büyümüş. Uzamış. Maydanoz ekmiştim. Çıkmaya başladılar. Fişneler dökülüyor yerlere, denelere. Şu ağacın tepesinde var. Biraz toplandı bayağı da. Yediye çeyrek var saat.
Canım adı Yaman. Vay be.